Hallelujah. Motato uma wo maile wala au le fefinei fa malolonga tauto fa longa uma le upole tua e fa mata malie ma fina ngalo yo le tu motato ia yailo loto ia yoilo loto ia e sila fia e lo fa fi au e ona fa malolonga ai tu lo loto o Yesu e ona fa malolonga fa la vala vo Yesu e malolo ai o le taritonu ia Yesu e malolo ai. Hallelujah. Malo tato yo il upo le tuo fetala Yesu e loto ia ia. Lantala le fai le pela. Lantala foi na o fina o upo foi na le tuo mo tato uma. Hallelujah le fia finei. Mana ia ba mo ini mo mai tatou le la fai fatase tatou le tatalo le nei o le faola tanga a mai alo ia ona nga ia to lo le fa malolong ma fau ai le atua nga i mai e uan tatou le va ia le atua tatou mata ai lo e fa malolo o le atua kene se sul valu fai po su fa fai mai e ia ese me fenga ta ia yo luka mata mo fai po to su mo le fitu fai mai a wa le ai lava se me tasi e le ma fai le atua la mai na te mai e mawhai le tua me uma. Whataitai mo mai tātou o mai luma nei, so soani me fōri a ingo le tua, whaftai le tua, o whaalongo i lau upu, o nau whaamaualano lea, a wāu au loa, wa ulamo tangata ngasala. Whamangaloa, o la fiafin nei, wa utalia o Yesu o le ao le kalesia e avea oe mo uare mo o faola whawhetaita mā i lau faola tanga ua faola hina i lau wanganga i le suafa o Yesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lale ma ia le ngasa ngasa toi. Partai la sunga. Partai la sunga mo le vanoa. Ya. Ole mai ole matoi ma. Ole manava tinga. Ole masina o au kuso na ave ile fale mai o tinga manava ai peita ai abatu ai family fo mai e failanga scan faileo langa scan ai au mai le li potiwa wa fula le fatunga o tau mata o lo na te se tu lo lo pipi ai le si fula ia ai ese ma o le fula o le o le fula le ate. Fula le ate, o le maa. Ma le fula le fatunga au tau matabi. Ok. Tama. Yeah. O e fefe na mau mai o e afia. Afia lo fatunga o le fula le ate. Ia, o tolu mena e afia o e. O e fefe po e pole. Ia, tilo pole ia. O le aso te tununga e tusa mare upo le atua nei po. E te tari tonu e mawhai le atua na whane leo tō tonga. Ia. Sa wha moe le whamalo longa le. O le aso te tununga e mawhai le atua le pōnei na whamalo looi. Pāt sai ma le whina ngalo le. Ia a fo le whina ngalo a le atua tau te malolo. Le asau tali. Mai le ruma se fulu fai se fulu o le loto e tali tonu ai o mai le amio tonu a le nguto e tau tino ai o mai le ola e na sau tau tinonga ola se tau tinonga o whafonga le atua e te tali tonu e wha mano lo o le atua e te tali tonu e whai le atua wha mano lo o wa to tele tangata wha mano lo le atua whatu ngau e ana oi e te ioi po ne whai le atua wha mano lo o whatu ngau ma lo liva ma lo wate te ioi te reo fefe
Te lo popole. Te lo pone fo. Yeah, yelele. Yeah. Hallelujah. Praise God. Hamon mo le tatu ai. Me tau te le whano loa mai uto wao. Ola tatu wo mo mua i le tatalo o le tama. Whamelea. Tama ia whamelea. Si i mai lo wa au. Hallelujah. Si i mai lo wa au. On sa i mai fo tatu i e tu. Zenela tatu wa i atu. Hallelujah. Vi ia le atua. I le suafa Jesu Keriso, suafa i le pule ma le mana, suafa leo tu e le pole nei, ma o tau tala i le ola i lona fatungao, o lona liva, haleluia, o te whātonuhina, suafa Jesu ia me uma, ia whaleonga ina ni fula o iaini maa, le ani mafuanga le atua, matua seia se ina le suafa Jesu Keriso, whaleonga ina mai to tonu ona totonga, i lona totonga uma lona whatungao tamatau, tusa mawaainga fo mai, lo iai se fula, ni maa, whapenana afia i lona liva, ma to tonu lona system, o te matua whātonuhina nei, tusa mala upu, lo le fina ngalo le atua e malo lo tangata, ia whaia lo fina ngalo le lunga le tamai a whamelea, le suafo Jesu Keriso, e whaleonga ina aile mai, aia to e whalelea ona totonga pe ona afia, i le mana o le suafo Jesu Keriso. Mai le tumai lona ulu, se yo ia lofi ona vai, haleluia, o te tautala i le ola ia te ia. Whaftai lo whamalo longa, whaftai le mana o la uafia, whaftai lo au whalo loa, whalelea i ona whatungao, whalelea i lona liva, whaleonga ina i le fula, ai whapena ona to e whafoi tamai ni mea sai ai, lau fofuanga e leo, lau fofuanga leo, lau fofuanga e ato toa, whaia lo fina ngalo e lunga nei tama, nei avi ia i o e tama, whaftai lo whamalo longa i tamai a whamelea, i le suafo Jesu, amen, amen, hallelujah. Talofa. O leo tau wa ia tupe sa wha malolo mo mua oi. Oi. Ia, nasa me o tupu. Ia peita ia ne no fofo no do ala va o violating ai le upale atua o fo fata blai tu peita ia ne ia o mai fo te ana o fale mai fo mai le to le ia lo mata le to e kiria le mai ia na le atea ia peita ia ne la spara ile mana vanga lunga to e falongo ina fo e to e tinga ia ma fia i lo la le mele o ma atua to mawalunga ya o fia mawa ya sefso no lo lava o se sa ya Yesu e mawa do lava ya lenga tai na na mi se kidiva mo wa ya ola to lo se to lo mi se ma fa na ma se yo fa malo longa le tu ne fa ma ngalo le se o le ala na usa ili ele malos no o ai fo fa ta ula itu ya e o to se fa ma lo tu fa ma ngalo au sa tonu lan fa malo longa fa tai One talatus pa ia inusia Yehova i latou e whaia fo whataulai. E o fo tangata e o fo whataulai. E inusia ne atua. Ai e iloa. Mo lausi e fia. O le atua loto wha mangalo. Wan se ke wha maulalo ai. Ma ua e iloa. Wha mangalo o le atua. Tusa mare upo le atua. E le aise me whengatai e te ia. Ia e tali tonu po nei. O le asau tautonungu. Famai le tala tu spaya o le oti ma le ola lai le pula le laulo whaiwa. Le ua e tau tino nga ola le pone e te malo Lord swafa Yesu. Hallelujah. Praise God. I le swafa Yesu. Hallelujah. Te tau tala i le ola i lona matane. Ma whaleo ngā ina ni ngā luenga te moni tuo neima. Ngā luenga whataula i tuo neima. Ia matua whaumatia mwhaleo ngā ina suafo Jesu Keriso. Sa tani mau te moni, au tau te whalawelawe, leisa au tau whiaula fino le atua, te tau tala i le ola i lona mata, whale leia mea uma le mana suafo Jesu,
Whaleo ngā ina ni vai mani tau tununga wha te moni tū o le maina nei. Ai e whalia lo mana whai wawenga. A wā mātou loa le heisa me whaingatai a te oe. Whai alo finangalo e malo lo tangata. Ia malo lolo ua whawhine. Ia le lei mea uma whaleo ngā ina ti ngā. Ma mea uma lava. Le a fwoi ni a venga ma mawha o ni ani. Ni meolo o whape nao na. Wawa ai mai te moni le whiawhine nei. Ma aso uma. Whamuta le aso nei. Whamuta le pō nei le suafo i Jesu Keriso. Ia whai alo finangalo le malo lo lau whana. Whawtai lau whamalo longa ia te ia. I le suafo i Jesu. Hallelujah. Okay. Ia whanolo mai lo ao o le whawhine le nei o lo iei le mai lea e whaingoa e tangata matua o le parawhawhie. Parawhawhie, mo meo whawhie fo iu wa pala. O ingoa nao mai, o le wingo le mai whapea ua a matana ngoto na nifo a ua tau nei lo atu. Ia, whaingo fie pe whaingai le tua. Whaingo fie, ia le li. Ia, whetau lai. O te whaatono ina nei le mai lea. E whalea ngā ina. O a fo ingo mai whaingo ai e tangata mātutua ma le māmalama o tangata Samoa. Whalea ngā ina le mana suafa Yesu. E iei le mana suafa Yesu. Hallelujah. I speak life upon her in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Sickness and disease I rebuke you in the name of Jesus. I le suafa leo Yesu e malolo ai suafa Yesu le iei mea uma. To e whaafo iei lau whanga le mea sa e whai ai mua mua. Mai le tumai o lo na ulu se yo i alofi ona vai. Whaftailo whamalolonga. Te talo foi mortina. Hallelujah. Ia tari tonu ato o toa o lau a whio e mawhaia mea uma. Le maa malama whatau lai. Hallelujah. O te talo mortina ina ia tolo no loto mai a vava ai o lau a whio e manuia ai mea uma. Tailo whamalolonga i le a whawhina nei po. I le suafo Yesu. Amen. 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 Hallelujah. Ya sa fo se fo ngau. Ia. Ole ala se kala o ese swinga. E ia le swinga le kiki a. Ai nga faila o x-ray le fale mai ia pia. Ai a mai le result e fa mai o lo wa fula lo ia ko kongo lo mama. Ona e fefe no le. Io e o fefe ai. Ala sa fa fonga o pole tu nei po. What te alo fefe? Ia o le o ia ile nga o le tua ia te o ma o te talitonu malo fa tua e ia il fa malo longa le tua ia te Oina fo ina longa o se to ina posilo mo tua. O sia o so le e mai fo ia. Ia fa fonga mai e le aise me tasi le mawhaia le atua. A whai o lou i tū lea. Ia iloa, na whai a fwoi le atua ia tea. O lou tū fwoi lea, na a fia ta vale, a leo mo tua pe au te la vesta vale. O ila te la vesta vale, na pa u o sao lea. Se e tono le falita e le se. Ia. Ia te tonu po nei e mano lo o swafa Yesu. E fo foi le atua lo ngau. E fo le atua me uma. Hallelujah o no talana tu spaia. Mai e fo le atua molo si le fia si le kur fo ngau le atua. Fo le atua to fa fo yo me sa fa ye mo mo. Pa wa le yo e mai te tonu o le po nei e fa ye le atua mo oi. Hallelujah si lungo ao. E ti ngalo a o pe si lunga. E le afianga o lo tua. Le ki ngara iki ia a te fatu tua umai fua o le stinga ia o le fatu tua faingo fi me uma
Haleluia. I le suafo Yesu te tautana i le ola i lona i tū. Le ase afianga o le mafuanga ina ua pau o ia. Nei tua fine le atua te sila fia lona loto. Sila fia lona manua te sila fia mea uma. O a fwini ngā luenga o se whaitotoa ua matala ona o le nei mai. Hui ma yeise te moni ma tau whai whāti ngā ina o ia. O le mana suafa Yesu e whaleo ngā ina iti ngā. Lona i tū, le afianga taimina pau ai. Le afianga mas whaata fo mai. Le a fwoi se tala fo mai e tusa ai ma ona totonga wa fia ai. Le suafa Yesu e whalele ai me uma. Wa le eisa mea e tase whainga tā ia te oe e te mawhaia me uma. Whaleo ngā ina se ti ngā o iai. Whaleo ngā ina se fula i tonu ia te ia. Le ase totonga wa fia ono le afianga le nei. Le atua whaleleia me uma o tautala i le ola i ono totonga malona system. So ona ono pōna iwi ne ulama musele o ala toto waua e se lona tino. Whaleleia i le mana suafa Yesu. Whaftailo whamalo longa ne tua fine. Fo i alivi inga ia te oe le suafa Yesu. Hallelujah. Amen. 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 Yeah. Mailili. O le ase umi tanu na e whea ngai ma le mailili. O le sifurulua mai o tau sanga o pau ai le la au. A o soifua o. A o soifua o mātua. Mātua wola i ave au whan mai. Ai mai fo mai whala au le mai. Mai o mai le taimine i ua 5 o tau sanga. Ai le se mai na ola mai maa. E mo e whamalo loa au le lotu matou o ai. E le taimi o te whialua ia i e wharungu lo uhuru e ka virivili. Ia marmea ia unga kua. Ia ole kala le fo mai o ki koha anga pe ingu whala au le tekrito. Au whai aku ia e le o fifo i me ingu whala au. O le ua whai sfeo lolo le whamalo longa. Ai whai mai fo mai e ingu pea e ia le kai me o soai. Ia o le kai mingi. A ngalo ia unga ingu whala au. E kia ia whala au au. Ke kakalo i lea di whamalolo mai. Suafo lea di whamalolo mai lo ma. O le ase lata mai o stemi na oso i lo mailili se temi lata mai. O i tamantua. I le ikoe oso ale mere o lo ulu e pe ka virivili. Ai le ikoe oso fo i lea ngale ka virivili o lo ulu ia o sao whailo i lalo. Ai whaastango u laka i me vela ma le wha lulu. Ok. E le mailen whaitau ne tus pa ia. A oso e pa ure vai, a oso pa ure afi. O le mailili. Mailili. Ne lana malo lo le mailili lea. Ono le whatotua. E le whapena e lofa whapito le atua whapea wa lofa le atua le mailili taimi o Yesu le tus pa ia. Au le alofa i mailili vai taimi neu tātou. Le o Yesu le ili liu lava ia e pelu matau pusuma tolu foi poe valu o Yesu le ili liu ana nafi mane so o ata e o le fava vau e le liu Yesu le liu lan upo le liu on forfolanga o le atua tu mau mai le vavau e o le fava vau e fa maoni ana forfolanga so le aso nei ya e te tel tone malolo nei lo ulu na ta vilvil so ia kal kongola pa imere mano le atua i lo ulu e fa malolo wa e tari tonu ia. Ia, o tari tonu. Wa e sa auni e tali e wha manolo. Ia, o lea lava. Malo loto ato. Ia. Ok. Ia whai tete lo wita, te lo nisi mea ona o le anela o tana no tua ia te o tau uma lava i stemo le muri nei, ia e tari tonu. Whai e lea tua mo oi. Hallelujah. I le suafo Yesu te whatunu ina ai le ulu ti ngā. Le ulu ni niva,
Le vai fo nei tina ta vili lana fa longo o te matua fa leo nga ina ia fa longo na uma le mana swa fo Yesu sa tani mau te mone ia o pule ia te o tau haleluia le pule swa fo Yesu fa leo nga ina ia tinga uma o ni ngaluenga fa te mone tu o nei ulu tinga ngaluenga fa taula hitu tu o nei ulu tinga o te matua fa muta ina nei fa muta lau tau pule o tu tasi le pule le tu e fa vavau fa leo nga ina le ulu tinga ia to fa foi le ua fa le mea sa e whai ai mua ina ia vivi ia tuai mai loa langi mai lato uma i loa nei tua fine le aisa mea whaingata ia te oe e te mawhaia foi mea uma tu sa manantau tinonga le pōne nei whaia ia te ia lo lava fina ngalo malo lo ailo na ulu malo lo ailo ni niva malo lo ta vili toi foi le malosi wa oe na whetalai le isaia fase fulu e te ave malosi leu le aisa malosi te whatupu a tili foi le malosi whaia lo fina ngalo lunga ne to fine fa tai le malosi fa tai le fa malolonga fa tai sa rotonga i le suafa Yesu Kristo le aure kale sio mato valauai amen amen hallelujah praise the Lord ya via lele hallelujah tato tu lai fatasi o le atua o feta lai mai tu lai mai le ali Foma mo ini ai masi ai lo ao tatou foi en fa malolo na nei si ai le lo ao mai fa fatai le tua io e o fa lava o malolo ai da Yesu tula o le tua hallelujah o le tua o fetalai mai o le ali for my oh fa lava ua o malolo ai fetala Yesu tula pesasi mai ai o le tua ua fetala mai o le lio for mai oh falava lava oh falava lava oh malolo ai fetala Yesu tula ia faile o lau whawhetai tato uma na whai talo wha malolonga hallelujah whawhetai wha malolonga le atua thank you Lord for your healing upon your people whawhetai ta mai lau ao malosi lungo lau whanau whawhetai ai la tau en whatuatua e lau tana le lei whatuatua e lau upu tu mau ia te oe lau lava viinga i lau wha malolonga ma lau whasaulo tonga i au tangata via oe whavavau lava hallelujah pati fia wao Bave yaisa walanga fia ile tua praise the Lord hallelujah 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 famone mole la to u malava sa fa yeta sanga na fefinei na osina 5 minute se o tato feilo yai se o to tala no tu nai vaenga ia ele mo faino tala no tu lunga tato sauninga ia le la tala no tu ai ne fiafi fa tai fa malolonga le tua fa tai fa malolonga le tua tina Susana ia fa waulo talo mo tina Susana ia mai wa ia le tato mafuta matamama no falo fa waulo talo mo tina ai fa mai a puru to lau mai fana siu a mai so lato uma ia leua tato mafuta le fiafinei fa mole o tai aor ke tu no reima taila on to spa ia a yeni se tato ainga fio ia mai so lo finga wanga te le refreshment refresh ai lo ma fo fa mai so lo ona ile tua le tato vane tu il lo toa em faina watu wai lato uma fio taile reima ile on to spa ia tai ao ia pe ia fa uma las fo le pope a ia ele fatangaina tamaiti fa mole na o tangata matua ai o te fautua atu la o fingaruenga fa mole su so wa noa ia eta hua tele mole ola au ona le a tatou foi nga lala le upu tasile vai nga ta hua mo tatou ia fa manu ia tele le to tatou fofolanga le solua tatou pai postari ia ole iva ta matai e umon afosfulua ele aso atoa
umala fasulua ia fa pena na pe tase le tula e sau pe lua fo ia ua at least o lawa ia se fasininga malosi mo tatou o tae au la a mata i tau mafutanga o le ainga fale anganga ai o tatou wanganga i tai ia o stangata fi aia la e tumu me fai me ai ia o tae au fuila o le ainga fale anganga ia fafanga i lo wanganga Haleluya, ia whamanuia tele le atua so tātou ainga, ai mai so tātou malo, tātou mafuta whilai, ia ai whamuri moile au mamai uma ia na whai tāru sanga na whiawhi nei, se ito e watu sa utala muri muli le mo o tau whamuri mole. Ia whamanuia tele le atua la so lua tātou pai postali, ia so lulu tātou sa klupu whanau niu, ia vi ia le atua i mea umalawa. Aso tofi nei o le mafutanga urungalei, tāne male awa, matua la ititi whio lolo, ia tanga uma tātou rungalei semina rungalei i le aso tofi nei i le hono i le afiafi au maisa wo rungalei ia e au ngāre upone tu mo tātou uma ia le atua whamanuia tele au tangata la mātou sauni savalia le ala pui la veai whamanuia i ave taavale o e ave ina lau whanau maiso la to uma whafoina taavale ia yailo wanga le lei pui la to uma talo foi maluso ia pad male whanau male tina susana ai maiso la to uma mato mafuta whiroa o tamama tina usu tu whawhine o lau ainga tamai tanu wasa vi ia le atua vi ia oi tamai lo whamanalonga tamai a lia vi ia oi lo whamanalonga ai maiso nei tina matua uma lo mauan malosi vi ia pea oi lo mato utua o lau ainga i whale lau niu ai maiso tino oi ke riso la langi atoa vi ia oi me uma. Whamanu ia whanau sauni mo suenga nei vai aso oi lea la wha sauni suenga nei vai aso suenga whaiu ia whamanu ia whanau lau ngā ruenga. Ia o le tatalo lea whamanu ia whanau whengai maa onga e tunu mamao whengai mga ruenga mai se o nuu maa whioanga ia ngai mai ia iau tangata ia tuli lo hina le lofo lau whio. O le wala au le lo mātou tua, ia i lunga ia i mātou umalawa taito tasi, manuia mai a te ole atua tamana alo mana ngānga paia, mafuta mai mātou nei, mātou umalawa o le whaavavau lava, amen, amen.